tapo inga le swafa o le atua le tama le atua le alu ma le atua le ananga paia awane ia te mātou i o vai awane ia te mātou a ia tu ina atu o lo ulawa viinga i lo suafa o na lo lofa ma lo fa maoni natu e fa penasi la mona le taalo nei a o lutia la tātou whainga malanga ai mai vale o nei sufuanga le toi po mala e lo tātou ka luenga wau a wane whai titia i le ingo le atua aisia a walo na lofa mo na ngalei na ia pola malu to se fua mo tātou ola wa fua i no tātou mo le tāalo nei fo i le viinga i le atua ai tu mau no tātou whatawa vela lo leo e whaima o whonga o lana wauna le sunga le taitai Matagaluega Amerika Samoa sunga ya pasta Moeiautoto Faasega ato ma le mamalu o le Matagaluega Amerika Samoa e Faafeiloaiga le tātou maluenga ao mai tu e fia le lalolangi o maua mai la mātou leo mātou te Faafeiloaiga Faapitoa le nei tai au mo mua na mātou Faafeiloaiga le sunga le taitai au ao tātou maluenga le sunga ya pasta ala i moana pasta uri papu ma le whantua ia tiana whamalo folau lo sunga le taitai whamalo le whatoatoa i le atua mela ngaluenga le ala nago whafualoa i le atua lo sefua ina ia tātou ia whatasi le natai au tā penaina e le atua mo i tātou Faafeiloaiga atu foi ao tustusi o tātou ngaluenga le sunga ia pasta papali ia feta maspa ma le whalitua ma le nofuaro mi ia le atua ma lo le tautua i le atua ma lo le finagana whaftai le atua le netaia anga le lei le atua i le ainga e le whangaloina le te oloa le tātou ngaluenga wau le sunga ia pasta ui tuarangi ata tanuwasa ma le whalitua ma lo le tau ma lo le taupati i le atua ma lo le finagana whamanuia le atua le nitai au le whangaloina taitai o Matagaluega taitasi i tue whāle neke lope o lo tātou iai o lo tau le taua a wale la ve ino ni nganga mo le atua mo lo finagalo Faafeiloaiga le atua le nitai au le mamalu Faafeiloaiga taulangi Matagaluega taitasi o lo faafea na faafale le malu ia lalafanga ono le taua suina o le ipuai o le ola Faafeiloaiga le Matagaluega Amerika Samoa le atou susunga le nitai au le vasenga ao o lo o tauina mo le galuenga le atua o lo tapena lo tutaua a wale atua ma lo le finagalo Faafeiloaiga le atua le nitai au le whangaloina a inga taitasi o le lotu o Sfit Samoa tutuatasi le lalolangi pa i atu le nganga whatalofa o le Matagaluega Amerika Samoa le nitai au ia whamanuia le atua le nei Sapati le ngata ilea so se tasi o lo avea nei penga te whailangi o nei pokalame ma pokalame o lo fiafia e ta pena i mo le langi ma le ola e whamawau Faafeiloaiga le Matagaluega Amerika Samoa ia te oe le nei tai au tauina ianga le lei le atua le tātou Matagaluega mana tua le nei tai au le o whaingaluenga tutofi le atua ma whailangi no lātou wholanga
awane o tātou atu wale ai. O uman tā pena le tua le tai ao tātou te toi Fai-Lauga ai. O le langi ma le ola e whakawau. Ua Sauniga e le tua mo tātou. Tauna ia Faafeiloaiga le nganga o le tua le Sapati lo loto. Le aso whiau whiwhiria le Sapati ala me le Lesona. Tauna ia tō whatu monaina e le tua lo loto. Tātou tā pena whatasi ai. I le tai ao whaaulo o Sauniga e le tua mo tātou. Lua se lau tolu sefulu ma le lua le viinga o le tua. O le atatalaina ai. Le Sauniga o le Am.Samoa ni tai ao. Tau tama pa ia o le langi. O e lava o le tupu o le ali o li. O e o le atua malosi. Le atua fofoa. Na e whai o le langi a atua mani nei laro langi. Ma mea o tumu wai. Ai a le pale ali o aunga luenga fofoa o le tangata soifua lea. Mato to tuli maifo i luma o lau fio le neitu la o lo Sapati. Faafeitai lo alofa ua le mawhaita ulia lava lea mo i mātou o lau whānaga. Upo le whaisalamo a mātou tele i mānatunatu. E ngangana fo i se upo e tasi ua loa o na e silafia. Lo mātou o watu ma lo mātou tue fo i mai. Ne nei tu la le tai ao lo mātou te mā. O whanga poto lau a inga, matanga luenga i Amerika Samoa nei. Alo mai mua whaafonga, a lau a inga e ka le sia lo mātou te mā. I lea tafa ma lea tafa, o le nei lalo langi lo mātou te mā. A sofitu Samoa tu to tasi. Mai lava i Amerika se pa ia Australia lo mātou te mā. Lo mātou nganga whaafeitai le nei tu la o tai au. Wei ang mai a noa mātou te mā futai lo mātou te mā i unga o penga ta whailanga. Mātou whaasoa i lau upu lo mātou te mā. Lo mātou o lenga i le nei tu la o tai au. Whaatasi mai e manuia i mea uma mātou te whaia lo mātou te mā.
Awa au noa mawe, mātou tene mawhaia lava o se mea tas. Tatalo mo le manuia lau tele o mātou nei a inga lo mātou te mā. Sila mai oe lo mātou mutai. O loo iai wha mai i te tunu se mātou atunu. E le ngata i Samoa nei, a o le lalo langi a tua lo mātou te mā. Mātou wole le lau fio lo mātou tua. O oe o le atua whai wāwenga. Pa iane, pa ifo, pa iatu, lo a ao wha loa. Lo a ao la de ai lo mātou te mā. Ina e wha pēnā, ona e wha mālo lo i a te mātou. Umalawa o mou e tino ngasi i le nei tū la. Tālo le fio lo mātou te mā. E ai fo inisi o maua i le wha noa i le nei tū la o tai au. A mia fo i nisi o lo o Faafeiloaiga. A le ngata i lea, nisi fo i a inga lo mātou te mā. Mātou te talo, ia iai lau wha mawhanwhananga i tonu a inga tatasi o mātou te mā. Talo, e wha pēnāma, e wha manuia i a te mātou le ni tai au. O mātou tū vai ma matalia, Sauniga le angosai le ni tai au. O le lau fio lo mātou te mā, e wha pēnāo na au maia se te au mo i mātou, e whawhanga lo mātou gola whaleanganga, ina i mātou tā pena, a wāua lata mai le nā tai au. E Fai-Lauga i mātou mo lo mātou o li i whaola i Yesu Kiriso lawa lea. Talo lo mātou te mā, awane e tūlafua'i i a te i mātou whaola. Si upo le amana waina la au i le nei tū la o tai au. Tai tō waina le anganga pa ia lo mātou te mā. O se vai manino lawa lea mo i mātou o lau whanau. La mātou talo lo mātou te mā. Ie e alofa ma ie e whamangalo tai tō tasi a te mātou. Wa a leu, wa se, wa ngasala. Ia whapena na e lau whamaangalonga i a te mātou lo mātou te mā. Pa manuia mai lava i taitai o le ninga luenga lo mātou te mā. Se pa ia lava stoi tangata, tō fusia i mātou wanga o whamanuianga. E nā le talo le neita e awa Amata e oe whai o e lau fio. Leo lava suafa Yesu o le mala awa tuai. Amen. E taimi fui nei o tātou Pese Faapitoa, o li inga le atua o Sauniga la fai Pese.
Manatu o le o tātou teimi o le fatu o le au masa o le tātou Lesona o le tunatu Faapitoa o le avanoa lana ona te itai Moeiautoto Faasega atou mo se au fifilia mo tātou ni tai au Faafeitai. Boli le ngang Faafeitai ma le ngang Faamalo i nisi o le vaenga o Matagaluega Am.Samoa. Au iai puipuinga o le whamai e te iane ia o Pianist e whaimisui o le Matagaluega ia wāri Sauniga e nei tai au ia le atua i le viinga mātango whio o tō muai e whiau le Lesona e nei tai au. Iai foi le langona o lea ua mautu atu le Faafeiloaiga mātango whie le sa whengai ai mala na wauna e taitoina o le Matagaluega e Faafeiloaiga ai le whamatai whio le tātou Galuega au au mai lawa i le tātou taitai au au sui o le komiti le ngata foi lea o Matagaluega taitasi e tai o Matagaluega taitasi maiga ngai o tātou tamā mutina mātutua se i o ialo ma whanau le Galuega au au e fia le nei tai au e Tatalo fatu ma Faafeiloaiga ia i le lofa ma le aga le lei o le tua le leo ai ma puipui lo to suifua a o tātou iai te ute ma whaiwa le Galuega le tua le apuno mai o tō au la o Saunia le tātou Tatalo tala i nai le Lesona i le tai au lo mātou tamā pa iai o lo fio ma le ulangi o e lava o le tupu au lungana atoa malalo nei o le atua na nafi o le aso mata e au e le liu lava lau fio o le atua e vi ia mai lava i le mea soane ai le la se ia pa ia le mea e moto atu ia i le la so ona fia whaiai o mātou loto i le ni tai au o lo Sapati pa ia ina wai mamoni mai le soifua mo lo mātou ola. Awa Sauniga o lou malo i nei tai au. O lo mātou le whai titia leo le viinga e whafoiatu iate o e lo mātou tua. E te iane o tūlai o lau mea Whaingaluega i nei tai au. Awa la o fionga e le o mamoni atu se whiau e whamalosia ai le soifua mo lo mātou ola. O mātou iai le whiau mani Galuega la o fio. I teimi whaingatā ma teimi winga o le nei soifua. O mātou ole ta mawha mani mone. Lau wau na o se e fuefu o le lele. E anga sala i o uma. O le atu i la o fio wha mani mone. Le nganga o lau fio e te tuloina o mātou tangata whātau wā ma le mai vai lau. Vai ngā lau fio ngā la mātou lufi-lufina i le ni tai au. Pese a lufina ngā lau whānia mo i mātou. Mātou o le tamā wha mo le mole visoa soani mai. Siri o nei whamuia i le whafufonga lau ngā lue ngā wāo i le ni tai au. Whamangalo ni o mātou se ma whale tonu. E lola suafa ua o le Tatalo tuai nei. Amen. O le amaua se tusi e whai ma wha malusinga mo i tātou li nei tai au e ala li Lesona. O mua whaftai le avanoa o mātou maua. Whai ai o le mātou whasoa atu le upo o le atua li nei tai au. Ia le alofa ma le aga lei o le atua whaafetai le avanoa mātou maua i le nei tai au. Maua le tusi whaitau e le tusi o le whengeni tuai mua le tupu o lam tau pa sifu ma le wha o e upo e manu ma le whai upo iwa mua filifilia i le nei tai au. O le a mai ai se whamalusinga mo i tātou a o tātou iai le nei Sapati pa ia o lo tātou utua. Iai le teltonunga o tofu maua whanmanga e alai. Wauna le tua
I lea Sapati ma lea Sapati. Lea Tyrell ma lea Fiafi e le ngate lea. O lana wau na teitai whasoa mai whiau mātangofie. E la ia whamarusiai tanto e le ngate le whanau o le tua. Ia le ngate foi lea so tātua tunu pele o Samoa. Mai moa whafonga I lea Tyrell ma lea Tyrell Sapati o lo tātua tua. O mua le tupo long tau pas funga le wha, whaiupo e Manu, ma le whaiupo e Iwa. A maua so taimi o nei whaitau lelu tātou tuisi whaitau pitai le Tyrell lau whaitauina whaiupo e lua. E whaima, whamarusinga mo I tātou. Ia I le nei Tyrell. Mou, sae eseina le maroi le ainga o tawita. Ma foi natu ia te oe, a oe, wa ele whapei o lau wauna o tamita. O le wa tausi a Upoluaiga, ma muli mai a te a, ma lona loto a toa. E whaina o mea e tusa I ona ruma, e upaiwa. Aua sili lama o na ia mioleanga I e na mua ia te oe. Aua e alu, wa e whai mo oe o tu ese, ma tupua o mea, e wha ono ai a tea, wa e la whaina fo iau I au tua. Ole, pe talainga a le tua, a ia fe talai atu ai, I lana wauna le perfeta o akia. A o iai le tangata lea o Yeropoamo a vea matupo o Israel. Peitai ua mailo na tali o avia. O na whaiatu lea o le tupu o Yeropoamo I lona tolua. E aluatu I le tangata o le atua I le ai. Mawhisiri atu iai pe whapewhea le tama o tinga ina I lona mai. Le atali o Yeropoamo o avia. Ma whai atu I lona tolua. Aua e te ofu I ofu o le whaletua le tupu. Ai ofu I ofu ese. Mai alu atu I le perfecta le tua. O le tangata lea o Yeropoamo. O le awauna Solomona. O le tangata ai kupito. Peitai le teimina tupu ai Solomona. Sa mea ai le tangata leo Yeropoamo ma auna Solomona. Peitai sa malanga I runga I kupito. Ai whanongo mai le tangata leo Yeropoamo. Ua Soloane, Soloane, iane, le atali o Solomona. Pe filia le atari o Solomona o Rehoboamo e ave matupo Israel. Ona filia le tangata lea o Yeroboamo. Tangata po toi ina e oma mare 2:15. E o mai e whaasanga tau ia Rehoboamo le atari o Solomona o ave matupo. Mai a whaatupuina ai le wheitangai loto o tangata. Mai a whaatupuina ai le wheitangai ma le whaamaurulunga I loto o tangata. Ona malanga mai lea Yeroboamo matoi ina e 2:15 pe o matu. Ma whaasanga tau ia Rehoboamo o le atali o Solomona ua avea matupo o Israel. O le taimi lea na mawai ai I tua ainga Sefulu ma le lua o Israel. Ona o leo le tangata leo Rehoboamo, Yeroboamo, ma vaenga Sefulu I lunga I pito I lunga o Israel. Ai tu I tua ainga I lua Saute ma Peniamina tupu ai Rehoboamo. Peitai whapupu le tala I le tai aule nei mo le tatu taimi. O ina na toa sa I le tua ia Yeroboamo ma lona ainga. E iei le tala mo tātou whaitauina I le tai aole nei.
Peitai ua fetalai le tua ia kia le ona le tua po le profeta. Fai atu le toa lua o Yeropoamo o sau whaateine. Ua sau ua pei o se teine titi. Peitai fai atu ia i le toa lua o Yeropoamo. Ua sili ona malaya o Yeropoamo mo lona ainga. Aisea, ua ia tuua polo inga le atua. Ua ia, o ese ma le atua. Pai tau nei tātou tusi pai tau whai pue Manu iwa, Sefulua'i ma le suma le tasi. O inaro nisi mai ai e le tusi pa ia. Le toa sao le atua. Na o ia Yeropoamo ma lona ainga. Ai whai tau whai pue Sefulua'i su tasi. Whai mai ua whamanatu iai e le atua. Ia Yeropoamo ma lona ainga. Le toa sao le atua aisea. Ua o ese ma le atua. Ua sili o na leanga. I e na mua i tupu o isema aisea. Ua ia whaono i le atua. Ua ia lafo ina fo i le atua i tua. Ona whamanatu lea e le atua i Yeropoamo. O se tangata o lo ai ngai oti le ai ai e uri ho mai le se tulo. A o se tangata o lo ai nga e oti e vao foi mai e ai ngai Manu fere lei ai sea o le fasalanga o tu ele tua ia Yeropoamo mo lo nai ngai sea o ese mo le tua. O ia tua le tua i tua. O ese mo polo inga le tua. Ma fuanga na ua tua sa i le tua. Peita iane le ngā ruenga wao le tai au le nei. O Moeiau se wheau ta ua mo i tātou e toi whamanatu i a te oi ma. A oe iai le wheau ma ngā ruenga le tua. A whai o e lango le wheau ma ngā ruenga le tua i ta whae fia le ngā ruenga le tua. Ia le tua. Ai a whai o e te le ngā ruenga le tua. Doi liu le tō whae le tai au nei. Aisea. I le teimi o Yeropoamo mo lona ainga. Sa le mo whai o na liu le tō sao le tua. Pe tai o e mau le tai au nei. O lo iai le awanoa. O iai le awanoa. Wa inga ia na whai Yeropoamo mo lona ainga. Mua. Ua le muri polo ainga le tua malona loto atua. Dua, ua le whai na o mea tusa. Tolu, ua sili le amio leanga. I e na mua i a te ia. Wha, ua ifo i tupua ese. Ua ifo i atua ese. Matupua o mea. Ua lafo ina le atua i tua. Vaenga ia na whai e Yeropoamo malona ainga. Na o ese ai ma le atua, na tu mau ai le toa sao le atua ia Yeropoamo ma lona ainga. Ma tu mau ai le toa sao le atua whai mai. So se tangata e oti le ai, e aina e uli se tulau di tai au. So se tangata e oti i le vau, e aina e Manu fere lei. Na o le tasi, le tangata le ainga o Yeropoamo, e tanu le tunga mau na a viaro na tali. Aisea whai mai, sa le i muli a via i tūlanga ao lona tama. Sa iei se mea na ese mai ai a via. Na ma fua ai o na whetalai le tua. Toa tasi le ainga o Yeropoamo e tanu le tunga mau na a via. I tai au le neili ngā ruenga o au. Au tātou iei le wheau ma ngā ruenga le tua. O mai iei le wheau mo i tātou le tai au le nei. O le au tū o le Lesona. Whai ngō fie mo oe toi whamanatu i le wōunanga. Ma la tātou tau tua i le tua ma rona whinangalo. Whapea le au tū o le wheau le Lesona le tai au nei. Lili ese mai le toa sao le atua. Pea no whai atu le taimi o sola.
a fai o e au na ma le fa ma ni le tua vi le tua ai a fai o e tu ma le te ngol nga luenga o e tu ma e te nga luenga le tua o e liu to fa ai sea tatu tong fai ane e liu e se le to sa o le tua le te mi ro poamo ele i toi mo se ava no to sa le tua pe tai o tatou lo ia i te mi le i liu ese mai le to sa le tua a fai o lo tatou fai ani me le fitau i ma ngā luenga le tua i liu ese mai le to sa le tua vai nga mo le feau o le lesona i le tai au le nei lesona fa marosi mo e ma toi vai Poloaiga le tua lili wese mai le tua sa le tua fa feo nei doa toi vai Poloaiga le tua toi tangai lo wainga toi tangai lo Matagaluega toi tangai lo e kalesia le tai ale toi vai Poloaiga le tua tatu o tu spaia fa to lo tau pe lo sumal val foi pe fa o e tu la fai le tu la fono la tau te vivi i le wa mioleanga a o e tau sisi i le tu la fono la tau te tinga i lava i la tau mai whaptalanga e le tusi pa ia le tai au le tusi a whatauto o e tu la fai le tu la fono o e le ano le tu la fono o e le amana ia le tu la fono la tau te vivi i le a mioleanga o i a mioleanga satani me vesi o pena te Fai-Lauga i le tele o taimi ai sea e inisi o una le tua e fai mai latou e le se tu la fono e ai latou e ino e tu la fono le tua whaafonga i le upo le tua le tai ane o e tu la fai le tu la fono latou te vivi le wa mio le anga o e tu la fai le tu la fono e Sefulua'i le tua e au fia i mani Sapati o le tua o lo e vivi a satani a o e tau sisi le tu la fono la tau te ti ngai lava i la tau ta ua le tai ale nei to e vai i Poloaiga le tua ngā luenga o le tai ale nei fa pe i mai le tau singa o Poloaiga le tua le Sapati o le tua e le fa pe o tatu lockdown ona pule ai leo le ainga i ona la e fai le Sapati o le tua to e tangai i tu la fono o le tua a o le fea au mo tatou si o tatou atunu pele o Samoa le upolu tu spaia o e tu la foa i tu la fono o e le amana ia tu la fono o le tua o e le amana ia Poloaiga le tua ia fia i mana fitu o Sapati o le tua mai o lo la to vivi i le a mio le ama o se Faafei poe ono ua whaumatia lo nui na wale ai se poto o e whaina e te atu e poto o le mea lea o te atu ai a te oe e le whai oe mau si taulanga i a te au ua e whaangano ngaro le tu la whono lo otua o au whoi o te whaangano ngaro i lau whana whamtalanga le tuspa ia le tai au le e tāua mo tato au whaafonga mai au au nā lea tua o i lantou e whinau i tu la whono. Tu la whono aia nā Iutaia, tu la whono aia nā Aisarael, peitai, mai whamtaranga le tuspaia. Ua whaumatia lo nui na wale eise poto. O e whai ua te atu i le poto. O le mea lea, o te atu ai a te oe, e le whai oe ma o si taulanga i a te ua e whangaro ngaro le tu la whono le alogo tua. A whonga, e le ngate ngā ruenga o ao Samoa o whaafonga i le tai au. O a whoi o te whangaro ngaro i lau whanga. E whangaro ngaro e le tua lau whanga. Pea whai e te le ano le tu la whono le tua. Pea whai e te whangaro ngaro le tu la whono le tua. E whaumatia lo nui na wale se poto. O au foi o te whaangaro ngaro i lau whanau. Ta ua le tai au nei. I ngā ruenga o au, o le whiau mo e mau. A o se whiau whamanosi foi i le Fai-Lauga le tai au nei.
A ona whaangalo ele tua tātou whanau. O le malaya e pei ona malaya ai. Yero po amo monona ainga. Tata taona le liu le to sao le tua petai. Ua whaangalo ele tua. Whaangalo pora inga le tua. Ma whaangare na nau mai ele tua le mala. Tangata o le ainga. O yero po amo e oti le ai. E ainga e uli po mai le se tulau. A tangata o le ainga yero po amo e oti le. Ele vao. E ainga e Manu felelei. Aisea, whaangalo le tula fono le tua. O ese ma le tua. Ta ua le whea umo o e maa u le tai au le nei. Patao toi rosu marwaru whea paiva. O le ua le liu ese o na talinga. Ai le whanongo longo le tula fono. E ino sia la le tatalo. Le ngā ruenga wao ma Samoa ua whakufonga le tai au le nei. A whai le liu ese o talinga le whanongo longo le tula fono le tua. E au fia i mare Sapati a su fitu o le atua. Mai e ino sia lau tatalo. Te fiu e te tatalo. E le tali mai le atua isia. E li liu au talinga. E le whanongo longo e le tula fono o le atua. Fe au mo e maa u li tai au le nei. Na tō lo finau i tula fono o le atua. Lo finau e a e o ai Sapati o le atua. Fe mara Sapati o iutaia. Whafonga le upo le tua, a whai liu ese o talinga, ai le whanongo longo e tula fono le tua. E ino sia lau tatalo, te fiu ta tatalo. Ino sia lau tatalo. Mai ngaro na lua le Lesona le tai au nei. Loto whaamolano. Tato goi, tato tuswhaitau. Ma fuanga nana, to sa ai le tua. Matu mau ele to sao le tua ya yero po amo mono na ina sia na ia faia se meleanga o ia fau ma ia fa poto ina to ina lua sumo le lima i lunga e pito ai mai e fa sa matau ya reo po amo le atri o sol mona o sol wani ma filia be matu aisia fa amawaluma pe tai le vai mo no lua le tai au le nei o le Lesona loto whaamolano. I saia sumar whawhe pe sumar tolu mar sumar wha. O e fo i sai whape i fo i loto. O te arwa i rangi, o te si tia i lunga, lo nofo ali e sili fetua o le tua. O te nofo i le maunga, o le whaputonga i le tui matu. O te arwa i lunga o mea maunga lunga, lunga e wao. Ma te tutusa ma le siri ese. Le whamunga lunga o satani. Ma fuanga na tuli mai ai satani ma le tolu tasi vai tolu ana au le lang ai sea fa mo lunga i le atua fa mo lunga i le atua e pe ona mai tusi le tai au nei a o le fe au mo e loto fa mo lano nga luenga suma fa pe lo suma lua ta to le apostol Upolu ua fa malosi loto le so ma popo ya tu mau le fato tua ua fa pe atu foi o popo nga etele e tatau na tatu sawa tuai le malo le tua tatu o le apostolo o le tangata e le fai ngofie lona soifua ai le maua ke riso le tangata e sawa i le kalesia le tua peita ina ua maua ke riso ma mea ma apostolo le tua Amata Galuega fala apostolo ai fitongi ma. Saua ina le wauna le tua apostolo o Paulo. Peitai ua fitongi e tangata i maa ono le aveina o le talalelei. Suia le olanga o le apostolo. Ua avea ma tangata loto mawalalo, loto fa mawalalo o le tangata sa fa mawalunga. Ma fua sia ina ua maua ke riso. Pita iai nei, e mai sa iai lau soo, ma tangata sa vangangaia, whapea tangata ua, o le aoti le apostolo ina ufitongi maa ma rama toto o na whoringa. Pita i ua tula iane ma apapai, i lau soo ia tu mau le whatotua, ma whapea atu, o puapua ngā e tele, e tatau o na tatu sao tuai le malo le langu, malo le tua, e ngā ruenga o au,
ele mo fai o tatou sao le langi pe a fai tatou te nofo fe mai la apostolo tatou te ui puapuanga o puapuanga e tele e tatau na tatou sao atu ai le malo le atua ma fuanga na e lui ai le tatou te tai au au bale ngaluenga au au lo tatou fatu tua ai sea tatou te ui puapuanga tatou te ui uinga le fatu tua o puapuanga e tele e tatau no tatou sao atu ai le malo le atua Aftai ni neta yao fiam. Fa manatu maya te tatou. Ele nofo ata tu o le lang. Tatou te ui pupunga ona tatou sao le mano le tua. Yang ko mo mo fai pe suma le lua. Amuia le o le ono sai le fa so soka. Awa uma ona to foina e mau e ia le pale o le ona. Ua fola ina mai ele ni. I alo lofa ia te ia pa fonga le fam talanga le apostolo ia kopo le tae amuia le tangata e on sai fa so songa o tangata e ui fa fitauni e ui fa le ta e ui popo nga aisa awa a uma na to foina o lo fa to tua to foina lo on sai mai e te mau le palo le ona ua fola ina mai le i alo lofa ia te ia e ma fua na tinga ina le fa nga le tua ona te alofa i le tua. Ele ai se tangata e alofa i le tua, ai nofo i le aisi na mea whaia. Ele tautua le tua, peitai, o le tofutofoina, o le onosai, tofutofoina, o le whatua tua. Mai tātou te mau ai le pana o le ola o Saunia i le tua, i e alofa i a te ia. Ele o tangata uma e maua, ai se a, mai na o e alofa i a te ia. E ui i puapua ngā. Vai ngai tolu le feau po le Lesona mo i tātou le tai au. Tu mau le wala au le atua. Tu mau le wala au le atua. Ia kopo mo fai pelua e se yo le fa. O soe ia o tau manatu o le mea fia te le ai pe a maua o tau tofonga se fai mai fai pelua. O soe ia o tau manatu o le mea fia. Pe a maua o tau tofonga ese. Le fe amor ngā le tua e tele whawhitau, e tele o na tofonga ese. Ai fe mai la apostolo, o le mea fia ai. Pe a maua i tātou tofonga ese fai koe tolu. Ina o tau iloa, o le tofoina o lo tofatotua, e tupu ai o nusa. O le tofoina o lo fatotua, e tupu ai le mea leo o nusa. Awa ele mo fai ona mau ele tangata le ona sai pe ale tofoina ona fatotua, pe ale ui tinga, pe ale ui puapunga. Pe fa. Ai to ngā wenga ona sai. Ina ia to ai, ma ia sao ai ona le lei. Ai o tau, ele ai se me tasi e mativai. Le tangata e ui whawhitauri, whai mai, le tā pena ai, lona soifua i lona sa. Tā ua iore ne tai au, tātou manatu nei. Tō se tangata e ui whawhitauri, a le lawaro na ona sa. E le mo whai ona, a vea o ia matangata whātutua. E loa e le tau whaino i ngā ruenga o au le tai au le. Ngā pātia ma le tau ti ngā, le luinga o le whātutua. Whapena fo i mātou sa mō lo tau mo whai le mesi. E lui le whātutua ina ia. Tā pena ma Sauniga o tātua ai i le langi ma le ora e whawawau. Ai mai se sauanga o lo muni mai. O lo whātutua le te tu mau ai. O lo ono sai lea e tā pena le teimile. E mo whai ai o na tātou tali atu. I whaafitauri o lo fotua i mai. O lo se rua whai upe fitu. Ia maua o tau ma ia atinae ia te ia. Ma ia wha tu mawina i le whātutua. Wha peo nā wawina o tau. Ia wha tele iai ma le whaafitai. Pa mai le whaamtalanga ale apostolo Paulo ia kolose. Ia maua o tau. Ma ia atinae ia te ia. Ele mo whai ane maua. Pea whai ese se mea atinae ai.
ai mawhai ona mawalo whātua mawalo soifua wauna i le tua pea whai atina e i le tua e atina e a Yesu lo soifua mono tātou ola mai whātu mawina le whātua ni ngā luenga o au le tai au le nei e leo toi mamau le teimi a fio mai a Yesu au le whamarusinga le Lesona le tai au le nei whātu mawina lo whātua na italia ai le kumoni e sa wale ai lu inga le ngā luenga le atua o le tatalo le tai au le nei whātu mawina lo whātua ma ia mawaa ma atina e lunga ia teia atina e ia Yesu whātu mawina ai o tātou whātua e whesu e whawheu pe sumarito se ia tātou o atu o i tātou umalama ili ma le loto ngatasi i le whātua ma le iloa le leo le alo o le atua i le ia whai ma tangata matua o i le fua o le umatua e tātou ma le tumu o keriso le ngā luenga o le tai au nei e mafua ona e whaia mea te tele le ngā luenga le atua ua matua lo soifua au na i le atua e ala i lo whātua Pai mai, se ia tātou o atu umalama ma le loto matasi. E mawhai o na si tia ngā luenga le atua pe a tasi o tātou loto. E ala le whātua tua ma lo roa le leo le alo o le atua. O nānia, ina ia whai matangata matua. Tangata matua, e le whea umana ngā luenga le atua, tangata e whai mea te tele. Tangata e whaana morango iai le kumonia le atua. Au tamani ni le uai whale mea ma tangu aisea e le tu mau le whatu tua e le a vea tangata matua e le i doa le lei le alo le atua tātou tu mau ai i le tumu o ke wiso vai ngā muri o le Lesona i le tai au nei whamalosi mo oi mau le ngā ruenga wa ai aso tātou tunu pele o Samoa ua saunia e le tua le ola e whawawau mo i tato o e ngā pātia i lana ngā ruenga malana whea. Ua saunia e le tua le ola e whawawau mo i tato o e ngā pātia ma tautinga i le wheau ma ngā ruenga le tu tato leo le tuspaia. Ta nelo sumar lofa e pa sumar tor a oe ia e alu se ia o i le uma, aua e te malolo, e te tū mai fo i le utofi, pe a hopo i le ungo aso. Moni mau tani elu le tai aure nei, a oe le tangata, a wauna i le tua, a oe le tangata, wa i loa le tua, ia e alu se ia o i le unga, aua e te malolo, e te tū mai fo i le utofi, pe a hopo i le ungo aso. E iai le lagi ma le ola e whawau saunia le atua, le ngā ruenga o au mo oema, pea whai e te au se i o i le iuma, au e te malolo. Siri mo oema u ni tai au le, tō fia nisi o malolo le nei tei. Tō fia ni tangata o malolo i, mai le wheau ma le ngā ruenga le atua. A le tatalo le tai au le peo na mori mautani e, a oe le tangata a wauna i le atua, a oe le tangata i loa le atua, a oe le tangata e whiaharu le langu. Aua e te malolo, e te toi tū mai whai lo tofi, pe a o i le ungo aso, le langi ma le ola e whaavau, ro mai lua whai upai fitu. E tu i nātu whai le ola e whaavau, i e tu mau pea i ngā ruenga le lei. Whawawhanga, ngā ruenga o awa sa moe le tai ane, e tu ina tu foi le ola e whawamau i e tu mau ngā ruenga le lei e le nofuna whaau le rang e le nofuna whaau watu le ola e whawamau i a te oi e tu mau ngā ruenga le lei e te whaia ngā ruenga le atua e te afu ngā ruenga le atua e te le malolo e te aruse e tau le uma o nā matu le o le langi le ola e whawamau i a te oi e le atua ia te oe, le tangata sa ili i le atua. I lipi e tolu whai upo e lua sifuru. Au ngāolo tātou moni o i le langi lea. O lo whātari tali mai ai tātou, lo tātou whaola. O le anii o Iesu Keriso.
Ngā wao ma Samoa o whaafonga i tai au nei a inga te tas o lo tātou moni o i langu e leo so tātou moni New Zealand, Amerika, Samoa, Australia ma Amerika e leo so tātou moni au le langi lo tātou moni o lo whaatalitali mai ai lo tātou li whaona o e ngā pātia i le whiau ma ngā ruenga le atua o e tautua ina le atua ma lona whinangalo iai le langi ma le ola e whao vau me Saunia e le atua. Vaenga tāua le nei o tātou Lesona, mai le vaenga mumua se ia pā ia le vaenga mumua. Vaenga mumua, toe vai i Upolu ngā le atua. Ngā ruenga wau le tai au le nei, toe sila i Upolu ngā le atua, whapena foi le Fai-Lauga i le tai au le nei. Toe vai i Upolu ngā le atua, whapei lo tausia o le Sapati o le atua. Ele a vea le lockdown, ma mea e whai ai, ma pule ai le tangata i ate ia. Vaenga nonua, noto whamoralo. E mafua o na manuia ngā ruenga le atua, e mafua o na le manunu ngā ruenga le atua. O tātou loto e whamoralo. Tu e pule le atua. Le teiteingo ngā ruenga le atua, e tu e pule le atua e sea. O le atua o roso i fure langi o ia. E ou le ngā ruenga. Tolu, tu mau le walau o le atua. Tō whien tangata o tu mau le reitai. Tō whien tangata o ese ma le walau o le atua. Tu mau le walau o le atua. Aisea, ua Saunia e le atua, le ola e whaova. Mo i tātou o e ngā pātia ma tautinga. O e ngā pātia le teimina Amata i le nei le kālesia ma le lotu o le atua. Ngā pātia ma tautinga le ua tātou iai le nei tai au mi ia le atua peitai. Tu mau le walau o le atua. Ua Saunia e le atua le langi ma le ola e whawawau. Mo i tātou e ngā pātia i le whiau ma le ngā ruenga le atua. Au tua le Lesona mo i tātou le neitaia i le wese mai le tō sā o le atua. Ngā ruenga au le Lesona le nai le neitaia. Le Lesona whamalosi mo oe ma a whai o tātou iai le whiau ma le ngā ruenga le atua vi ia le atua. A o le whamalosinga mo oe ma ngā whai o e te te le whiau ma le ngā ruenga le atua. A whai o e tūtū ma mao ma le ngā ruenga le atua i le wese mai le tō sā o le atua. Whamuia leo le atua mo i tātou. Iai le whamuianga le atua i le Sapati. I ona Sauniga o lo muni mai. Whamuia le atua i le tātou ngā ruenga o au mai lawa i le lana wona te tai. Ia ta māmiti nā mātua se ia pa i alo mo whana. Iai lo nā le nei. Ia tautongo o au le te whaamlawe whiau o le tua nei tai au. Te tonu leo wa mautuhatu ai o Hymnal. Ko tātou whaamoe upo o le atua. Ia sa o tō whaafonga mo tātou whaaloa nei tai au. Whapenana wala mai rana auna. Sunga ia pasta Aumua Faasega ato. Bi ia le tua. Te tonu lea ua o tō whaafonga mo tātou whalongo. Le upu forfora lea sa whapenana alanga ina rana auna nei tai au. Tātou talo sanga whamanuia le tua rana auna. Wha i le mautele, whaoro ina le tuena no. Whapenana iai nisi le sona stenu. Whanga ni lafu mamoe le tua. Lea Sapati ma lea Sabbath. A nei tula, lea tātou tutula i ma whawina Sauniga la sai le nei tai au. Ila ni ingai, se lau rua suma rua. Ili inga la whapeon whai unai Sauniga le nei Am.Samoa.
tātou whai o tāna. Lo mātou ta māpa i aero fio bade langi. Ia vi ia lau fio i le tai au. Mai ngā luenga le tangata wa la fo ia tu ngā luenga manaro ngā pa ia uru matafu lau ia o fina ngano ma wha moe. O lau ngā luenga au. E na ia tō matawina ele soifua wau na o mātou e taimi whaingata. Ma taimi ui ngā o le nei soifua ngā o mātou wolai. Mātou ole au whaamianga le tua i le nei Sapati. Ai au whaamianga i Sauniga o loo muli mai. Iai lo wau le lei ma au whaamianga. Iai au whaamianga i lau ngā ruenga wau. Mai lau i lau omna teitai ma le whaletua. Sui o komiti a wau i le ngā te leo teitai o Matagaluega i fie le Rolangi. Nai o mātou ta māmu tina mātou tua se i o ialo ma whangau. Iai lo wau le lei ma au whaamianga i le nei Sapati. Fatua ma fataape i mātou ma au whaamianga. Atasi ai ma le whaamanga longa lau fio i lunga o lau ngā ruenga wa. I lau sua whaua ole ma Tatalo atoi nei. Amen. O mātou tamai o le langi. Mātou tāpua i atu i lau fio i le nei tai ao, mo mātou wha maua lalo. I lalo i folo malu le nei Sapati. Mātou sauni e whalongo Pese alo finangalo mo i mātou. Mātou ole atu le mana o lo nganga se e lofa fisoa soa ni mai. Whapaya ina le nei tāpua inga ma le nei Sauniga. Ina ia mātou whaia me uma mo le vi inga o lau fio. Amataina le nei Sauniga i le mafutanga ma lo nganga se iao ina whaiwina. Ma ia fo i atu i ate oe o lo lava vi inga. Nei maso uma o i le whaavau e whaavau lava. Amene. O le tūrā Faapitoa nei mo le tātou Faafeiloaiga i le nei tai au i le Sapati o le atua. Te whiau mai se upu mai te tono le whiong pa ia le atua e whai ma whaatomuanga o le tātou Faafeiloaiga i le nei tai au. Vivi atu ia o tau ia Iova, a wā e le lei o ia, a wā e whaavavau lava lona lofa. Ia whape atu lava Israelu e whaavavau lava lona lofa. Ia whape atu lava le aingo Arona e whaavavau lava lona lofa.
ia whape atu lava i lātou o e mātatau iaiova e whaavavau lava lona lofa. Le alofa nao le atua ua whaasafua mo lana whanau. Au mai mo mai ma sira mai lunga o penga ta whailangi. Au pueina le nei Sauniga i te tonu o Samoa. Matagaluega Upolu Saute. I lalo le taitainga e le sunga i a pasta vai singango. Laulala vai singano. E fia i la le anganga i le nei tae ao e o ngatasi ma le upo le atua. Pei o na langa ina i le nei tae ao e faa vau lava le alofa o le atua. I fia le anganga e faa ta alofa m Faafeiloaiga atu. Lana au auna taitai ao ao le sunga ia pasta ala i moana. Wili papu a maise le wharetua ia tiana ma le nofo alo. Officer Committee Faafeiloaiga atu i lana au auna. Le ao tustusi le sunga ia pasta pali i mai lopa Aumua ia feta maspau. Ma le wharetua ia lasi maspau. Ma le nofo alo. Fia le nganga e Faafeiloaiga whaatalo whatu. Lana auna le teu oloa. Le sunga ia pasta ui tualangi ata tanuwasa. Ma le wharetua ia ave tanuwasa. Ma le nofo alo. Le mamalu o sui o komiti ao ma o tau wharetua. O ta maa mātutua matina mātutua. O toi utaia o ringa luenga o ao. O Matagaluega taitasi ma ekalesia SISDAC i le lalolangi atoa. Whaatalo whaatu ma Faafeiloaiga atu i le nei tae ao i le Sapati o le atua. A vea ia Sauniga i lunga o penga ta whailangi. Tātou te Fai-Lauga ai Manu. Ma tātou tāwhesira whai ai le la au o tamaitai. I le alofa maleanga le lei o le atua. E le mawhai o na whaangaloina. Si o mātou taitai a meisere mātou Matagaluega i Samoa nei. Upolu Saute. O loo taitai a le sunga i a pasta. Ma Faafeiloaiga atu ai. Lau sunga vai singango. Laulala vai singano. Ia e meise le whaletua ia lo fono vai singano. E re ngate le sunga i whawhengainga. Whaletua. Wasenga i toi ina seia pa ia alo mo tātou whanau. Whātalo whātu mo Faafeiloaiga atu tātou Matagaluega. Ia vea vi inga e meise pespesenga o whiau o le atua. I lunga o le whanta i le nei Sapati. Tō matauina ai e meise ro tātou tāpenanga. I e nā whamoe o Sauniga e Iesu mō lana whanau. O le vi inga o tāpenaina e le Matagaluega i Samoa Upolu Saute. O le Pese 5 tūlai mavivi. Be
le a tātou whaamawalalo I le atua e ala I le tatalo. Lo mātou tamae o I le langi, ia vi ia lava oe le atua e whaavavau lava. Whaaftai I lo walofa ma lo wanga le lei lau whanau. O mawhai ei o na mātou whaatino ina le nei Sauniga. E re ngātou I te tono sio mātou Matagaluega I Samoa nei. A o whaafonga mai fo'i sio mātou ainga I atu nuu mamao. O na lei titi leo le vi inga ma le whaafetai I a te oe. A wawe e whaasopoloa le malanga maliu ma le oti. I au taitai e meise o mātou a inga taitas. A wae e taitaina mai lo lātou soifua. Wa mawhai ai o na mātou maua le nei tae ao. Mātou Tatalo le atua. E iu lava na awhia le lalolangi nei le pepesi o le whamai. Ai mātou te whawhetai o lo o mātou au nai se atua alofa. A wawa umana e whetalai mātou te ui ti ngā mawhaingata. Ai le mawhai o na mau ai so mātou wola. Whawhetai le atua I lo wang le lei ro mātou taitai au ao. O taitai o lau ngā luenga le officer committee. Ai mai se lau whanau mai lava I Amerika se ia pa ia se o mātou atunu o Samoa. Ia vi ia lava oe le atua e whawavau. Ia vere nei Sauniga I lunga o penga ta whailangi. O se whamnianga o se wheau e tō matawina ai o mātou tangata. A o mātou iai nei taimi whaingata. Whamanuia mai oe le atua I te tono sio mātou Matagaluega I Samoa nei. Malutia lau au na taitai o lo taitai a lau Matagaluega I Saute ma le wharitua. Ia vi ia ai oe le atua e whaavavau. Mātou Tatalo tamā ia iai lo wang le lei lau ngā luenga o ao. Ia vi ia ai oe le atua e whaavavau lava. Amen. O le teimi Faapitoa nei mo le auina tātou taulanga ma Sefulua'i. Pe whaoa tangata mea le atua, a o tau whaoa mea. A o tau whai mai nia ea o mea o mātou whaoa. O tau whaoa mea Sefulua'i a o tau mea a toa ma taulanga. O matua whanoina o tau le nuu malava, a wā o tau whaoa mea. Ina au maia me Sefulua'i a o tau mea umalava I le whale tu ai mea. Ina ia iai mea ai lo whale. Mai o tau tofo mai a te au nei mea. Ua whetalai mai ai o vau au. Pe o te le to ina pupungi le langi mo o tau. Ma sa atu le manuia mo o tau. Ina se ia siri o na tere. Lau whai ari tātou Tatalo. Lo mātou tamae o de langi. Ia vi ia lava oe le atua e whaavavau lava. Whaafetai le tamau ainga e mai se lo wanga le lei. Sa whaasafua I lau whanau a o whengai tiute mga luenga le nawa yaso. Sa e tau I whaali ali e ale lo lātou ngā lulue.
Peitai e le mawhai o na ngalo I lau whānau au polo inga. E ao lava o na mātou whatau nuu ma whaatino ina o tau langa ma Sefulua'i. E iloa ilo mātou whamaoni a meisero mātou wālo lofa ia te oe. Whamanuia I le tau langa ma Sefulua'i le ne tae ao. Whamanuia I au nao tutulai ma tau langa ma Sefulua'i le whangaina mō lau ngā luenga. Whapa ia le atua ma le whangaina. Ia vi ia ai oe le atua e whaavavau lava. Amen. Lo ia se tu se filfilia, Fai-Lauga wā le wheau o le nei Sapati. Le amo mai lea I le tusi o le whengainga tuai, tusi o le mua le tupu lo na mataupo e se fulu ma le valu, o te whaitawina le whaiupe lua se fulu ma le iwa, se ia whaangata mai le whaiupe toru se fulu ma le valu. Mua le tupu lo na mataupo e se fulu ma le valu, Fai upo e lua suma le iwa o te whaitawina e whaangata mai e le whai upo e tōru suma le vadu a lau whai ale tātu talo e le whaitawina le whiongpai a le atua. Lo mātou ta mai o le langi o laua fionga o le suru lea I o mātou vai ma le malama lea I o mātou wala. Mātou te wala aua nganga sae whamole mole se e whanuia e laua fionga lea o la mātou whaitawina. E sidi ai o le whaunga mana la wafio, ina ia manino ma malama lo lava whē talai mai. Ono lo suafa Yesu o ole ma tatalo atuai. Amene. Whaafonga mai ai le whaitawina o le whiongpai a le atua. Ua mawae le tūtonu o le la, na lātou pero whetane lea ua o le tūla e whai ai taulanga piafi. A ua le ai se leo, le ai se na tali mai, pe whaalongo mai. Na whaiatu leo e lia I le nu uma, ina whaalata mai ia ia te au. O na whaalata tu leo le nu uma ia te ia. O na toe teu lea e ia o le whata whaitaulanga o Jehova, sa solo ia I lalo. Na ave lea e lia o maa e se fulu ma le lua, e tusa ma le whaitawina, o I tuainga o atalii o Iakopo. O lena o iaile a fionga Jehova na whapea. E ingoa oe ia Israelu. O na whaia le e ia maa o le whata whaitaulanga I le suafa o Jehova. O whaia fo I e ia le utu. Ua soo ai le whata whaitaulanga. O lona tele ua tusa ma le sea e lua o fua. Nfaafu lea e ia o fafie, ma pena le povi, ma fae e ilunga o fafie, na whaiatu lea o ia, I nā whaatumu mai a ia I kate, e whai le vai, ma sasa e ilunga o le taulanga mu, ma lunga o fafie. Wa ia whaiatu foi, I nā foi whaalua mai ia, na nātou foi whaalua mai ai lea. Wa ia whaiatu foi, Ina foi whaatolu mai ia, o na lātou foi whaatolu mai ai lea. Ua tawhele vai, ua soo ai, le whata whaitaulanga, ua tumu foi le utu, I le vai. Ua oi le tūlae whai ai taulanga fiafi, o na whaalata atua I lea o Elia le perfeta, ua whape atu. I o vai, le atua o Aperila, ma Isaako, ma Israelu, ia Fai-Lauga I le aso nei, o oe o le atua o Israelu. O au fo'i o lau au auna, ma ua au whaia nei mea uma e tusa, ma lau a fionga. Ia e whaafonga mai a te au. Ia e whaafonga mai a te au ina ia I loa I nu. O oe o Jehova o le atua, ma ua e whaadiriwina mai loto. O na pau I wholea o le awhia Jehova, ma whau matia ai le taulanga mu, ma whawhie, ma maa, ma le ele ua miti ai foi, le vai sai le utu. Whamnuia tele mai le atua le whaitawina o ana fionga, e tu mawatu I a te ia o lona lavinga, nei se I o I le whawavau
e whaavavau lava. Amene. Walau atu ma le nganga whaloalo leo whai pese, Matagaluega i Upolu i Saute. Le ala tūlangi ina le vi inga i lua o le nei tai au Sapati. O te manatu le nei tai au, o lea ua Moeao na Faafeiloaiga ma faatalo fatu lana uauna. Faimasui o le Matagaluega i Upolu i Saute nei, Faafeiloaia le tatou galuega ao mai lana auauna taitai, ia e maise o le galuega a le atua i so o se tulimanu o le galuega o loo tatou auauna ma galulue ai. Tauina ia faamanuia le atua i lenei Sapati, e ala i lau whaafonga
i le folafolaina o le afionga pa ia le atua. Ma o le apuna no Moeiautoto wao, lau saunia la tātou Tatalo. Lo mātou tamae o le langi, wa tūlai lau au auna i le nei tae ao e vai ma whaatau waa. Mātou te ole le mana o lo wanganga se e lofa fisoasoa ni mai. Faapaiaina ma whauina le tangata le li e, a wā le whaamtalaina o lau kumoni. Ina ia mawhai, o na manino mo mātou malama i lou lava finangalo. Ina ia saunia ma tā pena ai i mātou, mo le nā whaamoe i le tae ao ma le aso e te fio mai ai. Ia vi ia lou suafa i le nei tae ao, ma ia vi ia lava oe e whaavau lava. Amen. O te manatu i le tae ao le nei, tātou te o i le whiau o le nei Sapati. Ma o le tusi ua filifilia e maua mai ai le whiau Faapitoa o le tae ao le nei. E te sila iai ai au Faitauina le whaamtalanga le afionga le atua. Whetalainga Iesu mai le tusi o mātaio. A olona mta upu e Sefulua'i. Mātaio a olona mta upu e Sefulua'i. O te Faitauina lona whai upu e 2.5, ma le whai upu e 2.5. O whai upu ia e lua o le a oto mai ai. Se manatu e whaautuina iai le whiau o le nei tae au. Whaafonga a o le au Faitauina. Awa ai se fia whaasao ngā le muina lona ola, e mau ai i a te ia. A o le wha mau lona ola o na wa, e maua e ia. Paupe 2.5. Awa se ale au ngai le tangata pe a whaina te maua le lalolangi uma, ai mau ai lona ola. Se a foi se mea, e a watu e le tangata e tongi yola ai lona ola. Ua manino i le tae ao le nei, le whaamtalanga le afionga le tua. Mai leo se apostolo e ona upu ia whaapeo na e whaafonga iai le tae ao le nei. E leo se tangata, e leo se lotu, a o le feta lainga tu sa o lea mai le fufonga o Iesu. Lena ia feta lai ai, ma sau noa ai. Fai mai le feta lainga a Iesu, awa ai se fia whaasao nga le mula nola, e mau ia te ia. A o le wha mau lona ola, ona o Iesu. Fai mai le fitalainga a Iesu e maua e ia. Awa se ale au ngai le tangata, pe a fai na te maua le lalolangi uma, ai mau ai lona ola. O le fisili le tae ao le nei, se ale mafuanga, a o le ale whaapongai. Na mafuai na whetalai Iesu e winga i upuia. Ma ua sau taimina e whai taule iai. Na walo ia Iesu, ma whaamatala Iesu lona toe taimi. Lena whaamatala ma whetalai a Iesu i lau apostolo, lena tala noa Iesu ma Peteru. Whai mai le whetalai ngā, ma le upu a Peteru, whai mai le upu a Peteru ia Iesu. Iesu ele o le nā mea. Lale mea, le wha umatia ina o le tangata, le unga o le soifuanga, ai whai mai Iesu Peteru, sata nie, ina aluia oe Iautua. Awa ele o mea le atua wa e whai mai ai, a o mea tangata. O le mafuanga le ana whetalai ai Iesu, e winga i upuia, na manao Iesu ina ia whaamalama lama i le tangata.
Aisa langa na sila fia le leia Yesu. O le taimi atoa le soifuanga o le tangata. E pule ai le tangata ia te ia lava. Ai titi le taimi mo Yesu. E titi le taimi e wha mau mo ia. E wha mau mo Yesu. Ona feta lai leo Yesu, fai mai, ai se fia wha saonga le mura nola, e mai Yesu e mau. A o le wha mau lona ola, ona o ia, ona o Yesu. E mai leo po Yesu e maua ia. O le fisiri di tai ole nei, o le ale me maua e tangata. Ai wha mau wha pefea. O fisiri ia o te manao, e te tala ina ai le whiau o le tai aole nei, ina ia mawhaina tātou manino ma malama, i le tā ua o le fionga le atua, ma le whiau Faapitoa o le Sapati le nei wa mai e le atua mo i tātou. Nau le se i tātou uole, au tū o le whiau, i le tai aole nei whai mai ale, whaamtalanga ma le au tū o le whiau i le tai aole nei. Wha mau, lowola ona o ia, ina ia e ola. Wha mau lowola ona o ia. O ia le tau tala ei, o Yesu. Ina ia e ola. E tā ua le wha mau o le soifua. Le ola i le tino nei. Aisa, le anga whai mai Yesu. A le wha mau wina lo soifua, ma lo wola ona o ia. E le ona o le lotu. E le ona o mea o le soifuanga nei. Ai whai mai Yesu, e wha mau lo wola ona o ia. Tā ua le ia te oina ia tātou malama, i le whamtalanga a Yesu. Whai mai whitalainga a Yesu, e wha mau lo soifua ona o ia. O le ala tau nuunga, o le tangata e wha mau lona soifua ona o Yesu. Pai mai Yesu e wha mau ina ie ola. SISDAC, i tu e fio le lalolangi, mai tātou e olo maua le avanoa, e mai moa ai ma wha fonga i le whiau o le tai aole nei, e ma na o Yesu i tangata, e wha mau lo latou soifua ona o ia. Pe ono fai atu e le ona o le lotu le fai mai ai Yesu e wha mau ai lo soifua. E le ona o le tangata, ai wha mau lo soifua ona o ia. E lua tangata ia e tautala ia Yesu pe ai mai tau wina le whiau o le tai aole nei ma le tusi o fai ma matua o le whiau. I le whai upa e lua sulu lima ma lua suma le ono. O le tangata o lea ola o whamtala mai le tuspa ia, e ala i le upa Yesu. E a ia tangata. O le tangata mua, o le tangata le whai mai a Yesu, o le tangata e ola e manao e ola wha sao le mu lona soifua. E le manao e wha tinga ina ono Yesu. Amene. Langa iai le tangata na ono saua, e Faapelo na manatu, e na ona sau ai le lotu, e tā ua le vainga o sau le lotu, o sau le Sapati. Ai le manao e whaatinga ina, amene. E manao e ola wha sao nga le mu. E ola wha fi le mu. Lea ua wheta lai a Yesu, i le tai aole ne. O lona lua, o le tangata lea e whamtalaina Yesu, te aone e whaupelua suma le ono, o le tangata whai mai Yesu, o le tangata na te maua le lalolangi uma, ai mau wailo na ola. Le anga e tele tangata o le soifua atoa, ma le ola atoa o mea o le olanga. Ai whai mai Yesu, e reise au ngai mau wailo lalolangi uma, ai mau lo tātou ola. Tahua le ona tātou mai tau wina le tai aole nei. Whapea o le autu o le Sapati le rei ma le whiau o le tai aole nei. Wha mau lo wola o no Yesu, o no ia. Ina ia e ola. O le fisili i le tai aole nei, ai se awa sau noa ma whetalai, tu sao a Yesu e winga i le mea. O le ase ma fuanga. O le fisili i le tai aole nei SISDAC, la inga o le atua, ma le matanga luenga i le tai aole nei. Le ase ma fuanga na laina whetalai Yesu e winga i au.
whaafonga i le talainga tali Yesu lava ia i whai upe lua suma le fitu le mātai o e sefulu le ono. Whai mai Yesu, aua e sau le atali i o le tangata, whaatasi maana a ngelu i le mamalu o lona tama. Ona tauia lea e ia, ta itasi e tusa malana ngaluenga. O lea laua manino le tai nei, le mafuanga lea mana o Yesu. Matusia ia Yesu o upu ia ila na fionga. Ina ia wha mau tatou wola ona o ia. Ai se a Yesu. Pai mai Yesu e iai le aso e sau ai le atalii o le tangata i lona mamalu. Le whaatali ai lau kerisiano e o ai ate o e mau le tai nei. Le tatou te whaatali le aso. Na fola Yesu, fai mai Yesu e alu, e sa uni se mea ino nofo ai to e sa. Fai mai leo Yesu vaenga muli o fai upe, lua suma le fitu le mātau, suma le ono. Ona, tauia lea eia, e ta itasi e tusa malana ngā lua. So se fai ngā mea le atu nu, e iailo na tau aluna. So se fai ngā mea le atu nu, po le alava, fai ngā mea te tele le atunu o Samoa, e iailo na taualunga. E iailo na whaai unga. E whapenar whi au le manao le atua e mai le tai aule nei, ina ia tau atu ia te i tātou, aua nei ngalo ia te oe SISDAC, oe le tangata o le atua, tangata e ka le sia. E iaile taualunga o fai ngā mea le atua ma tangata. E le whae wina ngu e le atua le pāneta. E iailo na taualunga, le unga o whai ngā mea. Le whai mai iaile atua te aole nei le upa Yesu. E tauia e ia e taitas. E tusa malana ngā ruenga. Tāua le au nā fio mai Yesu ma le taui. Le tātou te whaatali le tai au ma le aso e saua Yesu. Ma fio mai Yesu ma le taui. Pe meri tusi o Peteru le bau masani tātou whaalongo ai. Pe a whai e mua ia te tātou le whaamasnonga. Pese ale ngā taanga o e whaalongo tai le talalele. Pe meri upo le apostolo, Paulo, le tusi o Koronito, o le whaamasinonga a le atua, e mua te tonu o le ainga o le atua. Tātou te lau tu tai tō tasi. E tali le tangata, e tusa malana mea na whai. Le whai mai ei, talainga Yesu te taole nei, e tau i taitasi. O le ala se mana onga o le atua te taole nei, ma le whi au nei Sapati. Na mana o le tātou te wha solo. O le ase fufo, a o le ase mea e mana o le atua, ina ia mawhaina lavea, ina mai ai tātou. Pe a whai tātou te. O ese ma le afio ngā le atua. Pe a whai eiri taimi tātou te wha vai ei. Lase a wala e mawhaina lawea ina mai ei tātou. Whai maile waenga mua o le whi au ri te aole nei. Tu mau i le upumoni. Tu mau i le upumoni. Tu mau whapewhea. Whapewhea na tātou tu mau i le upumoni. A ole a le upumoni. Le upumoni o le afionga pa ia le atua. Le upumoni o Yesu. Le upumoni o le tū la whono o le atua. Mana o le atua, ia tātou tū mau i le upumoni. A tātou le tū mau i le upumoni. E mau lo tātou wola. Ai a wha mau lo tātou wola ono Yesu, ma tātou tū mau i le fionga le atua, ma le upu o le atua. E le whailonga fisili le tauia o i tātou e Yesu i le naso. Ma whaapea mai le au na le lei ma le wha maoni, ulu whale maia i le fia o ro'wali. I le tusi le ana whai matusi whai tau o le te ao nei, te mana o tātou te wha solo iai. Whai mai le wha amtalanga tusi pa ia o le tala ua maasani na tātou wha longo ai. O le tala i le whai ngā taulanga a Elia, ma perofeta pa ala, ma le tupu leo apo. Whai mai au sauni le whai ngā taulanga i lunga o le maunga o Kalameru,
na whaapoto mai le nuu o le atua, whaatasi ma profeta paala. E ali mai, e eise mea lea o le atupu i le aso lea. Ma o le mea lea, e whaingoina o le whinaunga, i le waha o le atua, le upumoni a le atua, ma au o le pongsa. A o le whinaunga lea, pe a e whai tau iai, na amata mai lunga o le maunga o Kalameru, e o mai ai le aso, Samoa, SISDAC, o loo whaapenao na whaauau pea le whinaunga lea. Lea o loo whinau ai, lea fionga le atua ma le upumoni a le atua, lea o loo aveina le upumoni a le atua i lunga o whangai lele. Ai tele taimi e te whaalongo iai e whaasanga tau iai au o le pongsa. Pei tai o le whinaunga lea, i le taimi o le nuu o le atua, i le vao e lia ma profeta paala, e lua mea e whaalango lango iai le manu malo. O haia me lua, mua, o le whaalongo i le mea whai mai ai le, whaalongo i le mea whai mai ai le tuspaia, whaalongo i le mea whai mai ai le atua. O le tāua, o le tangata a e whaalongo, la ngona ina i le whaalongo, o le mea whetalai mai ai le atua. Lona lua o mea, na whaalango lango iai le manu malo o le whinaunga, o le ustad. E le ngata o le whaalongo a o le ustad. E whapena foi le tai ao le nei, ma le taimi wa tātou soi fua maola ai. SISDAC, o mea foi e lua, e whaalango lango iai lo tātou manu malo, ma lo tātou iai le ola e whaaba. O aia mea, o le whaalongo i le mea whai mai ai le tuspaia, ma lo tātou tai le mea whai mai ai le atu. Langa e tele tangata, e na ona whaalongo, e malama lama, ai le fiau sta. Ai whaafonga fo i tātou iai le, i le whai upu lea, e sefulu ma le fitu, i le vaenga mua o le whiau te aole nei e tu mau i le upumoni, te whai tauina le whai upu e sefulu ma le fitu ma le sefulu ma le valu. Wa i loa atu e a apo i a Elia, ona whai atu leo a apo i a te ia, o e ea le whaati ngā ia Israel. Whai upu e sefulu ma le valu. Ona tali mai lea o ia, ele o au le whaati ngā ia Israelu. A o oe ma le a inga o loutama, a wā o tautu ua polo inga iova, ma o tau muli atu ia paala. Whai mai ni whamtalanga, o le fesili lea na fesili ai a apo ia Elia, whai mai ni fesili a apo Elia, o oe ea le whaati ngā ia Israel. Whai mai ni talia a Elia, a apo ele o au le whaati ngā. O oe ma le ainga o loutama, ai sea, wa vea ai, ia a apo ma le ainga o loutama, tangata e whaati ngā ia Israel, whai mai le upa Elia, whetalai ngā le atua na tau ia Elia, tau ia a apo, ma fua no tau whaati ngā ia Israelu, a wā o tautu ua polo inga iova. E ali mai whamtalanga tuspaia le tai aore nei ma le upua le atua, lea na tala noa tuai Elia ia a. E ali mai, so se tangata na te tu la fua ina, ma tu ua polo inga iova, ai whaile me loto iai, o le whaati ngā le nai le atu. So se tangata na te la fua ina le upua le atua, ma solia le upua le atua, o le whaati ngā nai le atua. O le fisili tai aole nei, whaafia na tātou whaati ngāi le atu. O le ale tele o taimi tātou te whaati ngāi le atu. Whaafia na tātou whaati ngāi le atua, ilo tātou tu ua o polo inga yo. Whai maile whamtalanga ale atua. Wautou tu ua polo inga yo, a wautou muri atu i apara. O whaati ngā Israel, aisea, wala tu ua polo inga le atua. Sa awa o ina i polo inga ma le upua le atua, ma le upumoni, awa tu ua Israelu. Ta ua lewa,
o le feau mo tātou tāole nei. Aua nei o tātou tu ua polo inga Iova. Fai mele Yeremia mtau pe iwa, su lua mai su martolu tu faitawina po ai le tangata poto ia langona ia le nei mea. Po ai o fea talai mai ai ia te ia le fonga yo. Ia na Faailoa mai le mea ua whaamutia i le lau ele. Wasu sunuina e pe o le vao ua le uia e se tas. Ai sea, pai upe sifuru martolu. Ua fea talai mai fo Iova. Ua la tau la foa ina, la utu la fono. Na tu ina atu yo la tau luma. Ma la tau le Faalongo i lau leo. Ma la tau le sava bali ai. Ai se hawa tupu ai le mea. Fai mai le atua. Wa la tau la foa ina, la utu la fono. Ma la tau le Faalongo i lau leo. Ma la tau le sava bali ai. Ta ua lea. E pe o le vaenga mua le whea au i le tai au le nei ma le nei Sapati. Tu mau i le upumoni. Awane tātou la fo ina, awane eise taimi o le soifuanga aisea, tātou vava ai mea wa tutupu o le olanga, ma mea na valo ia e le tuspa ia, e Fai-Lauga mai ai. Ua lata le aso e wha umaina ai e le atua le nei panita. A ole mana onga o le whea au, tu mau i le upumoni, wha fonga le tau te nome su tasi su tolu. A fai fo i tau te matua wha longo i polo inga, o te whai atu ia te utau i le aso nei. Ia utau alofa atu ia Iova lo utau tua, ma utau au auna ia te ia ma le loto atoa, ma utau nganga atoa, pa upe sifuru ma le wha. Ona au fua ina atu lea ia te ila tau. Le ua ilo au tau nu, i ona tau sanga o le wanga mua ma le wanga muli. E te wha poto fo i lau saito, ma lau waina, ma lau suau. A fai fo i e te matua Faalongo. I le siu fofonga Iova lo tua. E ana e fai ana polo inga o malawa o te fai atu ia te oi laso nei. Pai mai leo lea tua ona faa siri na leo oe Iova. Lo atua inu umalawa o le lalolangi. Le tā ua leo le tangata fai mai lea tua pe a fai e te matua Faalongo. E le ngata e Faalongo ai fai mai lea tua ia matua. La le winga o leo po le matua usta. Sili tātou e le atua. Whau pe lua, mal whau pe tolu. E maua foi e oe nei mea uma, e manui ai oe. E o lava ia te oe pe a whai e te Faalongo e le siu fonga Iova lo tua. Whau pe tolu, e manuia oe le ai, e manuia oe i le whanua. Whau pe wha ma le lima. E manuia oe i lau whanau. E manuia oe le fuo lo lau ele ma le whanau au Manu. O tama au povi, ma lau lafu ma moe. E manuia lau atoa ma le mea e palua i au whalaoa. Wha manuianga nā leo fola e le atua, i le tangata e tu mau i le upumoni. So se mea e wha manuia i ai le atua. Pa aipe ai sea e alaina tātou mātitiva i le soifuanga le nei. Sea alaina tātou woi le te leo taimi. Pa aipo e wha maoni le upumoni, ma e tu mau i le upumoni a le atua. SISDAC, fai mai mana o ngol fia au taule nei, tu mau i le upumoni. Kalatia e lima fai mua, o le nei, ia o tau tu mau i le saulotonga, wa faa sao loto mai ai ke riso ia te autou, ai awane i toi tau fia autou, i le amo polonga. Tu mau i le saulotonga, le saulotonga o le upumoni, tu mau i le upumoni a le atua, ai awane i tau fia i tātou, i le amo polonga. Tā ua leo le whi au tāore nei, tātou tū mau i le upumoni a le atua. O le vaenga lona lua o le whi au le Sapati le nei, whaalata i le atua. Tū mau i le upumoni, whaalata i le atua. Ai se hai tau en tātou whaalata i le atua, whaafonga iai i le tusi na whai matusi whai tau o le whi au le Sapati. Pau pe lua su maltasi, mo mor tupu e su valu. Ona whaalata atu lea o Elia i le nu uma, o whape atu. Pe tau te whaale tonu i manatu e lua se iawhea. A whai o Iova o le atua ia, ia o tau muri atu ia te ia. Ai a whai o paala, ia o tau muri atu ia te ia. Ai le tali mai le nu, ia te ia i seu.
O le fisili le tai ala nei. Ai se a. Ua le mawhai ai le nua na whaalata i le atua. A e whai tau manino le whai upo e lua sumaritasi. E iai le mafuanga na mafuaina le mawhai le nua. O na whaalata i le atua. A ua mamao ma le atua. Ai se a. Whai mai le upo le tuspaia. Ua whaale tonu i manatu e lua. Sila fia le ainga o le atua le tauni. O le tasi lea mea e mafuaina ma mao le tangata ma le atua. Whaale tonu i manatu. Whaale tonu i langona. Whaale tonu i manatu. E whai manatu. Whafonga foi tātou i le mele na tupu ia Israel. Alanga atu. Whaalata mai. Ai whai mai ua le ai se leo. Ua le ai se na tali mai. Ai sea. Whaale tonu i manatu. Whamata tō Pianist o tātou o whaafonga mai le tai aole nei. Ma maua mai le whiau o le tai aole nei. O lai o mai lava i le aso. E le o mau tonu lono finangalo i le upumoni. O lai whaale tonu i manatu. A whai nisi o tātou o lo whaale tonu i manatu e lua i le tai aole nei. Vai o tātou manatu nei i te ua. Whaafano i nai tātou e le atu. Whaafonga i tātou i le mafuanga e arena ma maur tangata ma le atua. Malu ese ma le upumoni. O le melea e mafuai, o le manatu whaatau waa i le upu a le atua. Pe iau le taimi o noa, alanga le whiau le luas, te lau luas futau sanga, ae wha le tonu lava i manatu. E whai manatu i le upu a le atua. E wha pe nal me le tupu i tono le ka le sia o mai le so, e iei nisi o tātou, e alanga lava le whiau, a o lae lava, e whai manatu ai le upu a le atua. Amen. Manatu whaatau waa i le upu a le atua. I le manatu ma mawhaia. O lona lua o me mafu ai, na ese ma maor tangata ma le atua. Manatu ma i le upu moni. Le ngata e manatu whaatau waa, ai manatu ma. Whapea ia o se mea mā ia te ia le mea laina te whaia e whaaleanga i le upumoni a le atua. A o le mele lena tupu ia Israelu. Manatu whaatau waa, manatu mā i le upu. Taua ia te au le launga, tai Matagaluega i melepone i le isi kampainu o tuana i atu. Le isi tātou Sapati o mawai atu. Tele tangata e Fau-waa, whaatasi, whaapei o le whauina o le waa o noa, ai o le aso e fio mai ai Yesu. Le aise awa noa i le ola e whaamba. Mamata e tō Pianist o tātou e whapena i le aso, le ai whau-waa. Le ai le whauina o le kalesia le atua, ai o le aso e fio mai ai Yesu, ai le aise wha moe. Ma fuaisea, manatu whaatau waa i le upumoni. Manatu mā i le upumoni a le atua. Taua leo le whiau, i toi moli mai a te tātou aisa, leanga ua amata na uma le taimi a le atua. Aua tātou te manatu whaatau waa. O lona tōru, o le mele o le manatu ele elea. Pamata e fiatau sanga talu na tātou lolotu, ai ai atangata manatu ele elea. Aua mai a le atua le whiau i tai aole nei, aua nei o tātou manatu ele elea. Lona wha, manatu le talitonu. Lona lima, manatu le anga. Lefe mai ai, whamtalanga tuspa ia, o mea lua ese tangata ma le upumoni. O le talitonu. Ma le manatu le anga po le loto le anga. Taua leo le whiau i tai aole nei. Aua tātou te manatu whaatau waa. I le upu le atua. Whai mai fitalai ngā Yesu le mātai o su lua tau sifuru. O sele au i atea. E au esele i atea. O sele whaaputu whaatasi maa. E whaata ape lea. E a Yesu. Whai mai Yesu o sele au i atea. Ai se aia laila au ese. Manatu maa i le upu le atua. Ai se a e alaina le whaaputu whaatasi ma Yesu, manatu whaatau waa i le upumoni.
A o leo feta la Yesu tau nei. Fa mau lo ola. Ona o ia ina ia ola. Fa ringa tolu su fa su fitu. Ia tusi da ngelu le kalesia ila utikai o mene u fai mai ila mene ole moli mau moni ma le fa maun. Le amatanga o mene fai ile atua. Wa wi lo nga luenga fa pesu lima. Tele malili tele vela foi. O te loto ina ia malili. Pe vela. Fai mai le ole atua fai upe sefulu ma le fitu o le nei. Suma le ono o le nei. Ua e fa le o ngalua. Tele malili tele vela foi. O le mea leo te luai atu ai a te oi longutu. Ua e fai mai o te mau oa. Ua whaata mau a inga ina. O te le mativa i se metas. Ua e le iloa o oi o le malaia. Manatu lea sa ia lauti kaia. O a manatu sa ia lauti kaia. Fai mai le manatu sa ia lauti kaia. Le atua se ua whaata mau a inga ina au. Le atua se o te mau oa. Le atua o te le mativa i se mea e tasi. Ai le iloa e lauti kaia. Fai mai le atua. Vai mata le nini ai o mata. Ina ia e iloa le maa o lou le lava lava. Le nawa e tau aso. Manatu nasa ia lauti kaia. E whapena fo inisi o tātou o levana ia i tono o le lotu. Lahe manatu. Whaamaualunga i le upumoni. Manatu wa iai le atoanga i lona fina ngalo. Ai ai mea lai wha le tonu. Taua le o le wha auri taole nei. Awane o tātou manatu e pei o lauti kaia. Wha mai le atua. Ua o i loa se mea ia te oe. Lal mena i loa le atua. Wha mai wa e i loa le maa o lou le lava lava. Taua le o le wha auri taole nei. Toe sila sila. Toe va ai. Mana o le atua. Saunia i tātou mo le wha moe le ola e wha ba. Isaia 5:5 fau pe ono e o fau pe valu. Fai mai le mana onga o le atua i o tau sa ili ai o. Manu o mawhai na maua o ia. I o tau wala au ia te ia manu o lata mai o ia. La fua i e le wami o le anga lo na ala. Ma le tangata ang sala i la fua i e ia o na manatu. A ia foi mai a Iova. Foi whapewhea. Se foi mai i le atua. Whaalata i le atua. Aisea. O nā lofa mai le o ia ia te ia. Ia foi mai lo tātou atua. Au wā na te matu wā whaamangaloina. Le kale sia ma le ainga o le atua le tau nei. O le eise taimi tātou tutoi ma mao ai ma le atua. O le taimi o le tātou whaalata i le atua. A whai o iaise mea, o le nae te sila fia. E leo ma whaina i loa atu, e leisi tangata pe i loa atu, le whewheau, po aina te leo i loa ina, ala sila fia e le atua. O lo tātou ma mao ai ma le atua, le tai aurene. Whaalata nei le atua. Tu mau i lo pumoni. Whaalata i le atua. Aisea, mai whatau to su whasu lua iai le ala e tonu i le manatu o tangata. Aore taunu unga o ala ia, po mea lai manatu iai. O mea nai oti ia. Tā ua leo le whiau le nei Sapati. Whai mai leo le vaianga muli, ma le vaianga whai. O le whiau o le tai aole nei. SISDAC. Wa tātou iai i le itu la o le taulanga fiafi. O tātou iai le itu la o le taulanga fiafi. Whapea o le taulanga na o sia e lia i lunga o le maunga o Kalameru. Ina ua uma le taulanga i le vāo pa ala, perofeta pa ala, apo mana perofeta. Fai mai lor fam talanga tu spaia i le mo tupu e su valu lua iva e tolsfu. Wa ma vai le tu tono le la. Na la tau perofeta ne lea. Wa o le tu la e fai ai le taulanga fiafi. Wa le ai se leo. Le ai se na tali mai. Pe fa longo mai. Fa mai lor fa pe tolsfu. Ona fai atu leo e lia lu. Ina fa lata mai ya ta. Na fa lata leo no uma ya te ia. Ona toe teu lea eia. O le fata fai taulanga Iova na solo ia i lalo. SISDAC. Whapea o le ata i le taimio e lia. O le ata fo nai le so. Le whinaunga le ana whinaua i lungo le maunga o Kalameru. Le ata le nā o tātou iai le taimi nei. Le taimi o le soifuanga ma le ngata anga o le soifuanga o tātou a ngai atu iai.
ua tātou iai le taulanga fiafi. Ua uma le tae ao le taulanga paala. Le ata o le tala le lei tau afuafua. Le tau o le tae ao nai mata ngiu fea ngai ma le ata. Ua mawai o le malamalama I titi na au mai. E la tau na au maia le tala le lei. Sa tau afuafua ma le taimi o le amataina. O mawai. A o le ale taimi le o tātou iai. O tātou iai le taimi o le taulanga fiafi. Fai mai le atua le tae nei. Wo o le tūlae fai iai le taulanga fiafi. O na whaalata lata lea o Elia le perfeta. Whape atu. Le atua Abrahamo mai Saako mai Israel. Fai-Lauga Eline yasu. O oe o le atua o Israel. O au foi o lawa ona. Ma o fia o neime oma. E tusa ma lawa fionga. Fai mai lea o le fisiri tae au le nei fai unai fea. O le ale mea taun tātou whaia I le taimi nei. Ina ua tātou iai le tū la o le taulanga fiafi. SISDAC, te fisiri oe a te oe. Tangata lotu, tangata e kālesia, whai whiau, tātou uma. I te tono o le ngā luenga a le atua. O le ale mea tauna tātou whaia, pe a whai e moni. O le awa tātou iai le tū la o le taulanga fiafi. Whai maile mana o ngā o le atua. Whaalata mai. Lona lua. Teu le whata whai taulanga I ova o soro ia I lalo. Lona tōru. Whaia mea uma. E tusa ma le fionga le atua. Whai maile upa Elia. I o vai. O lea ua toe teu lau whata whai taulanga. Na soro ia I lalo. SISDAC. Lase me taun tātou whaia. A whaia leo wha mau ina lau soifua mo le atu. Wha mau lau soifua. E toi teu ai le whata whaitau langa I ova. Le upu moni le awa solo ia I lalo. Le awa wha le anga ina. Ai awa nei solo musa ia te oe. Le solo a tini o le whata whaitau langa. Ma le talepe o le whaitau langa le atua. Ai a mea I tātou o tangata e toi teu le whata whaitau langa. Le ata o le upu moni a le atua. Ai sea. Wa uma le taimi ale atu. E mai Elia, o te whaia fo I mea uma, e tusa malaua fionga. E mai leisa I lima valu, whai upe sifuru lua o e te tupu mai a te oi. La tau te atia I mea na whaatafuna ina mai anu. Te whatu ina o whaavai o le atu pulanga ma le atu pulanga. E ngoa I ohe o le atia I solo, o le whaola I mga ala I mea no SISDAC a whai wa esi le fia le taole nei. O lea wa tātou iai le taimi o le taulanga fiafi. Atia e solo. Whaola mga ala. Whatu whawai o le tupulanga. I le tupulanga ma le tupulanga. Aisa e ngoa oe SISDAC. O lea atia e solo. Tā ua lea o le whiau nei tā. O whai mai Yesu. Wha mau lo wola o noi. Aisa Pai mai mau muli tu se o Peru e fai uina ai fe au tai ole nei. Pai pelua sumato. Inda ta to ta ofi mawia i le fa moe. Ua ta to ta tino atu male le fe foi ya. A wai fa ma oni o ia. Ua fola mai. Ma fuanga le na mana o ai le tua. Na feta laia Yesu e fa mau lo wola. Ona uia ina yaola aisa fai mai Yesu e fa maoni lava oia o le na fola mai a vai o le tātou te iai taimi o le fa masinonga o eola le fa masino ina ai tātou e fa maoni folanga le atua e tauia I tātou e le atua I le na aso pea o le aso e fio mai ai tau fi mau le fa moe E mai lau tu o le whiau di taole nei. SISDAC wha mau lo wola o noia. Ina ye ola. Wha pewhea na ola. Tu mau le upu moni. Wha pewhea na tātou ola. Wha lata mai. Awani o tātou mamau. Wa ai o tātou manatu mo tātou langona. Wa ai mea tātou te wha le tonu ai. Le tātou te mamau ai ma le atua. Tu ese wha lata mai. Ai sea.
Fai mai le vaenga muli o le whiau i tai ole nei. SISDAC ua tātou iai le itu la o le tau langa fiafi. Tau ina ia whamanuia le atua le nei tai au e ala i lau whaafonga o na o suafo Yesu. Amen. SISDAC o le nau o mautua atu le whiau Faapitoa e pe o na lufi ina i nunga le whata me siri ona pa ia le nei tai au ma o tonu o se whamnianga lea moina a o se manuia fo i mo le nei Matagaluega ma talo i le atua e whamnuia le atua e whaatumawina ana pionga folfola Sauniga i tātou le ola e whavavau siri whamnuia le atua mo le whiau o le nei tai au e pe o na whangaina le upu whauina le atua. Tasi fitu le vi ingo le atua o le au tātou tūtū lai ma whaiwina ai le Sauniga o le nei tai au lon Sapati. Mātou ta mai o i le langi. O mai al whiau o le nei tai ao. O mātou o le atu i le ngaluenga mana Laulala ngang pa ia. Ina ia mawhai o na pa ia atu i ai o fina ngalo mo mātou whamoe moe. Ina ia mawhai na mātou langona ina le li ia e lau feta lai mai. Ina ia mātou savavali ma ia mātou whaia o lau fina ngalo. Ai le io o le na aso ma le na tai ao i le aso e te whaali mai ai. Mātou tatalo lea le ia i ai lau whamnianga. E le ngata i le nei Matagaluega ua mātou mafuta i le nei Sapati. Ai a sili na e whamnuia i lau ngaluenga o ao. I la tau o mawhaina maua le awanoa mātou tatapua i whaatasi ai le nei Sapati. E ala i lunga o penga te whailangi. Ma ala ata o mawhaina Sauniga i le poto tangata. Mātou tatalo ia i ai lo wanga le lei manuia o lau fia. Whamanuia i lau auna teitai au ao.
Whamanuia i le komiti, whamanuia i taitai o Matagaluega i fia. Whamanuia i lau whanau tāpua i le aso. Ma ia tū mau ia te oe lo lava viinga. Nei maso umai o i le whavavau e whavavau lava.